Howdy, doody pawb, croeso nôl I sianel PopT, gyda fi Jacob wrth gwrs. Nawr, yn anffodus, fel chi'n gwybod, mae tymor y haf wedi dod I ben, a mae tymor y Hydref wedi dechrau. Sdim mwy o hael I gael, boys, mae fe nôl I nosweithiau cynnar a tymereddau oer. Ond, peidiwch a phoeni, achos yn y fideo heddi, dwi'n mynd I dangos I chi cwpwl o weithgareddau allwch chi wneud yn tymor y Hydref sydd yn reit tymhorol. Ond, cyn I ni ddechrau unrhyw beth, chi'n gwybod beth I wneud, cofiwch I Tanysgrifio I sianel PopT, rho thumbs up ar y fideo yma, a gwasgu ar y gloch notifications, neu di? Jiw. Felly, y gweithgarydd cyntaf, dwi'n mynd I adeiladu blanket fort I gadw ni'n dwym ac yn gyfforddus. Dwi'n edrych ymlaen i'r un yma. Felly, beth ydyn ni'n aros am? Come on! Felly, yn gyntaf, dwi angen penderfynu sut ydw i'n mynd I wneud yr blanket fort yma. 3, 2, 1. Mae'r seti yn troi mewn I gwely. What? 1 cadair, 2 cadair, 3 cadair, a 4 cadair. Job da, boi. Wel, gan taw blanket fort yw wrth gwrs mae angen cwpwl o blancedion ni. Ti mod I iddo fe edrych yn neis ac I fod yn gyfforddus. Mae rhaid cael clustogau, come on! Touches bach olaf nawr, ac wrth gwrs mae angen cael to ar ben yr blanket fort, a wedyn byddwn ni wedi gorffen. Amser I testo fe mas nawr, wel, off y ti de? Hei, watch o'r cada nawr, boi. Da iawn. Mae yna rhywbeth ar goll. Fairy light. Yes! Maen nhw'n gweithio a maen nhw'n edrych yn ffantastig. Dyna'r blanket fort wedi ei gwblhau. Ni'n symud ymlaen nawr I gweithgaredd rhif 2. Dwi yn mynd I greu cacen banana. Dwi'n caru cacen banana. Come on de. Yn gyntaf, mae rhaid toimo'r ffwrn lan hyd at 175 gradd Celsius. Cofiwch I wastad ofyn am gymorth gan oedolyn. Felly, I ddechrau wrth gwrs, mae angen cynhwysion. Bananas. Meaning baking soda, nid baking powder. Arlein. Siwgr. Wye. Vanilla extract. Blawd plain. Ac y peth gorau yn y byd. Chocolate chips, come on. Felly, yn gyntaf, mae angen 2 I 3 banana wedi ei pilio, a wedyn mae angen dechrau masio nhw gyda fforc. Pan chi wedi gorffen gyda hwnna, rhaid I chi adio 76 gram o menyn wedi toddi. Nesa, adio hanner teaspoon o baking soda, pinch o halen, 3/4 cwpan o siwgr, 1 teaspoon o vanilla extract, 1 wy, ac hanner cwpan o flawd. Paid ag agofio'r chocolate chips, man! Ac rhoi mix enfawr iddo. Nawr, mae'n amser rhoi menyn tu fewn yr padell torth, loaf tray, achos ni angen wneud yn siŵr bod y cacen ddim yn sticio i'r padell. Reit, amser am y rhan pwysicaf nawr. Rhoi yr mix mewn i'r padell. Watch o beth i'n neud, Jacob. Good job. Nawr mae'n amser rhoi y cacen mewn y ffwrn am 65 munud neu tan fod e wedi coginio reit trwyddo. Reit, mae fe'n barod. Gawn ni weld sut mae fe'n edrych. Mae hynny'n edrych yn ffab. Mae hwnna yn thumbs up I fi. Lovely. Nawr, ar gyfer gweithgareddau rhif 3, dwi yn mynd I cyfuno'r ddau a dwi yn mynd I cael movie night o fewn y den gan bwyta banana bread a cwpwl o lotion. Come on! Nawr mae'n amser I ymlacio a watcha cwpwl o ffilms.
Bach. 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 Wnes i really mwynhau hwnna. Ffordd really da i gwario cwpl o oriau mewn rhywle really gyfforddus yn gwylio eich hoff ffilmiau. Cwpl o syniadau i chi feddwl am trwy tymor y Hydref os ych chi'n stuck, os ych chi'n bod. Dyna cwpl o pethau allech chi wneud i cadw eich hunan yn brysur. Os ydych chi wedi mwynhau'r fideo yma, chi'n gwybod beth i wneud, cofiwch i tanysgrifio i sianel PopT, ro thumbs up ar y fideo yma a gwasgu ar y gloch notifications. Ond, tan tro nesaf, hwyl fawr pawb! Woohoo!